Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pal besi. Selamat menikmati. Ya Allah, jangan sampai saya kayak Mang Tolai. Tapi kira-kira bini gua udah maafin gua belum ya? Pulang dulu ah. Mah, mama, udah ngapa mah marahnya? Ayah kan udah agak main slot mah. Serius, ayah udah nggak main slot? Iya mah, sumpah dah, biar Israel kesambar geledek. Ya udah deh, mama maafin. Meng, Inces lagi gacor Meng. Kuy, Depok. Iya, dialah. Dah, Mang Kau songong bener dah. Gagal dah gua tidur di rumah. Lah, ngapa sih Meng? Itu bini lu romannya marah banget Meng. Au ah, bodo amat. Buset, bocah kecil-kecil ambekan banget ya. Huh, galah. Kemana lagi nih ya, biar bisa tidur. Nah, ada menggoda nih tuh. Mampir ah. Kemarin gua ngimpi apaan ya? Gua lupa-lupa inget. Mang, Amang lagi ngapain itu? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Ya ilah, aki-aki, ngeseling amat ya. Serius ini Mang, lu lagi ngapain itu? Serius aja, apa serius banget nih? Au ah, serius ini Mang, saya. Kek, gua lagi ngingetin ngimpi gua yang kemarin. Emang apa? Buset, masih togel aja ya dimainin. Pantes Amang Tolai jadi cerai gara-gara lu Mang. Hah? Apa lu kata? Lah emang bener Mang. Mang Tolai yang cerita ke saya. Dibang gara-gara bininya, gua kata begitu doang, gua disangka jadi perusak rumah tangga. Asal lu tahu Meng, gara-gara dia juga gua cerai sama bini gua. Lah serius Mang. Ya udah ceritain Mang, biar saya kagak salah paham. Mau gua ceritain bini yang pertama, apa yang kedua nih? Lah banyak Mang bini lu. Tapi ilok gara-gara Mang Tolai semua lu jadi cerai sama bini pertama sama bini yang kedua lu. Lah kagak. Kalau bini yang kedua mah gara-gara toing gua diracunin slot. Nah kalau bini yang pertama gara-gara Tolai. Nah resep nih. Ya udah ceritain Mang, biar gua tahu siapa yang bener, siapa yang salah. Udah pasti gua lah yang bener. Jadi begini Meng. Yah ilah, duit mak katanya doang 20 juta, tetep aja abisnya kagak berasa. Yah namanya juga duit jin dimakan raja tuyul kakak. Tapi ngomong-ngomong, Tolai kemana nih? Belum nongol juga. Gua telepon aja kali ya. Buset, angkatlah pipi kembung. Dan. Lah, pala lu ngapa itu? Kakak. Buset, udah gila lu ya. Lah, gila ngapa sih gua? Lah, itu tadi gua lu kata siapa? Sombong banget lu, baru tibang tembus 20 juta doang. Udah kagak kenal temen. Lah, lu ngapa sih Lan? Bocah kagak diantar banget ya? Gua mau minjam duit dulu sama lu buat ntar malam lawan Ompong sama Basir. Udah habis Lan. Gua aja mau masang kagak ada duitnya ini. Ya ilah, dikit amat. Gope aja gope. Iya adalah, kagak nyambung lo. Lu ngapa sih Lan? Kuping lu disarangin gonggolan, kagak nyambung-nyambung dari tadi ngomong. Lah, iya itu benar. Ntar gua tambahin dia gantinya jadi 600. Astagfirullahaladzim. Bodoh amat dah. Tolai mana sini ya? Gua cari dulu dah. Lu ngapa Lai? Saroh, maafin abang Saroh. Heh, pipi kembung. Lu ngapa lagi melukin tiang listrik aja? Saroh, Saroh. Saroh ngapa sih Lai? Cerita dong sama gua. Ngapa Saroh? Bodoh-bodoh, gua agak mau makan bodoh. Iya, dialah. Udahlah Lai. Ngapa sih sebenar-benarnya yang terjadi pada dirimu sehingga untuk menjadi seperti ini? Saroh ninggalin gua Den, gara-gara gua kurang perhatian. Serius Lai? Lu sih main mulu, jadi ditinggal kan sama anak bini lu? Lah, enak banget lu kalau ngomong. Semua gara-gara lu ini, pala bolam. Kalau aja gua kagak ngikutin jejak pertogilan lu, mungkin semua gak akan terjadi pala bolam. Lah, Iya juga ya. Tapi kan gua kagak bermaksud ngerusak hubungan lu, Lai. Iya, tapi kan semua gara-gara ucapan lu yang kemarin. Jadi bini gua kesel dan Ya udah gua minta maaf. Ya udah di mana Saro? Gua mau minta maaf nih. Udah telat. Saro, maafin abang Saro. Iseng amat ya main sendiri-sendirian. Tolai, masih ngambek kagak ya sama gua? Mabok duit, semua orang dimabok duit, siang dan malam dimabok duit. Lah, bocah happy bener romannya. Lai, lu udah kagak marah lah ya sama gua. Marah ngapa sih CS? Marah-marah itu nggak perlu. Udahan marahnya cepetan dong, cepetan. Kakak. Buset, bocah mabok. Lai, jadi gimana itu bini lo? Ish, udah jangan dibahas. Mendingan kita happy aja, Den. Nih minum biar lu happy, Den. Kagak berani gua kalau mabok mah. Mana rasa kesetiaan lu terhadap temen lu, Den? Gua udah maafin lu, walaupun hati gua hancur, tapi mana balasan lu? Dah, bisa bener dah, gua disekak mat. Yaudah, gua temenin dan oke. Wah, abis. Nambah lagi kagak nih CS? Nambah lah. Kentang ini gua CS. Udah nambah lagi nih 3 botol. Mumpung gua habis gajian CS. Ini baru kawan sejati. Gas CS. Lai, pala gua masih ada kagak Lai? Ada CS. Emang apa CS? Pala gua kayak kagak berasa gua pakai Lai. Kakak. Emang pala lu bisa dibongkar pasang CS? Tapi ngomong-ngomong pipi gua tirusan kagak CS? Boro-boro tirus, nambah bengkak iya CS kakak. Ngomong-ngomong udah jam 3 pagi ini CS. Anterin gua pulang ayo. Gua takut nyebur kecomberan doang CS. Lah otak lu kemana CS? Kalau gua nganterin lu, ntar gua siapa yang nganterin dah. Udah kita pulang dengan perjuangan dan doa masing-masing aja CS. Yah danlah. Ya dah. Ayo kuy. Nah, bukan nah. Jangan pulang kelanjuran lu bang. Kebangetan banget lu ya. Wah ya gini baru pulang. Kagak inget lu kerja masuk pagi besok. Ya ilah bawel bener lu Minah. Udah gua mau masuk, awas lo. Astagfirullah, lu mabok bang. Tidur lu di luar sampai besok. Buset dah bini songong bener ya. Lagi dikunciin pintu. Yah nyari daun pisang ini mah gua buat tidur. Bukan main dah Tolai. Gara-gara setia kawan, gua jadi didiemin sama bini gua. Malahan gua kena SP lagi dari PT. Gara-gara kagak masuk tanpa keterangan. Udahlah. Sendirian aja lu Den, kayak lampu taman. Wah, mau kemana lu keren banget? Lah, Duda mah bebas, mau kemana juga. Ntar dulu, cewek gue nelpon ini. Iya, halo sayang. Iya sayang, jangan dipakai biar langsung abang buka. Oh, iya. Ya udah di KP biasa ya. Ya, gua udah lo. Coba gue lihat fotonya. Tuh, model punya dong. Wah, iya tuh. Ajak gue, Lai. Jangan ah, ntar kalau ngapa-ngapa sama bini lu, gue yang disalahin lagi. Makanya jangan bocor, Lai. Tapi kira-kira itu cewek lu ada temennya kagak yang boto-boto? Iyalah, di KP mah kagak bakalan nemu cewek yang dengkulnya korengan lu, Den. Mulu semua di sono. Yang penting duit lu ready. Waduh, gope kira-kira cukup kagak gope? Mata lu, kurang lah. 1 juta kalau ada mah. Yah, duit gua pas bener lagi 1 juta. Sisanya, tapi bodoh ah. Ayo gua ngikut. Gas kuy. Nah, Mina. Astagfirullah bang, kebangetan banget deh lu. Kagak inget waktu lu ya. Kebiasaan banget kalau pulang jam 3 mulu. Kagak inget anak sama bini lu ya. Udah, kagak usah pulang lu sekalian. Sono lu meret kemana kek? Iya maaf. Gua ketiduran di pos, Minah. Lah, kok badan lu bau wangi-wangian jablay, Bang? Astagfirullah, itu di leher lu bekas bibir siapa, Bang? Yah, dialah. Nyakitin banget lu, Bang. Udah cukup, Bang, cukup. Gua kagak sanggup hidup sama lu, Bang. Udah sampai di sini aja hubungan kita, Bang. Lah, jangan Minah. Ini bekas di antup tahun, Minah. Bodoh amat. Minah. Yah, dialah, mati kudu gua. Gara-gara jablay sembarangan buat nyupang gua ini. Jadi ketahuan gua. Ya, gimana nih ya? Aduh, kagak bisa tidur dah gua. Ya, dialah. Lah, mau kemana lu, Minah? Bukan urusan lu. Urus aja sendiri hidup lu. Emang selama ini lu peduli sama bini? Cukup, Bang. Sekali dua kali lu nyakitin gua. Tapi kalau udah selingkuh, bagi gua itu jelas pengkhianatan. Maafin gua, Bang. Gua harus tinggalin lu. Lah, ya adalah. Jangan, Minah. Ya, Minah. Maafin abang, Minah. Abang udah tobat, Minah. Jadi begitu, Meng, ceritanya. Itu memang bukan salah Mang Tolai, tapi emang elunya aja kagak boleh ngeliat cewek yang beningan. Tapi kan kalau dia kagak ngasih tahu gua jadi kagak kepancing-pancing, Meng. Kan bini pertama lu cakep, Mang. Terus ngapa lu masih mau open BO? Ya ilah, si cakep-cakepnya bini, Meng. Kalau tiap hari ketemu, bosen, Meng. Udah gitu jatuhnya, udah naluri setiap lelaki. Iya udah ya. Tapi ngomong-ngomong, temenin saya, Mang, tidur di sini ya, Mang. Gogah, ntar gua lu grepe-grepe lagi ah. Ih, emang saya cowok adalah lagi grepe-grepe aki-aki. Udah ya, temenin saya ya. Ntar saya beliin kopi sama rokok buat begadang, Mang. Nah, boleh tuh. Ya udah sono beli. Tapi gua mau denger cerita lu juga ini. Ngapa lu bisa kawin muda begitu? Ya udah, ntar saya ceritain dah. Tapi saya beli kopi sama rokoknya dulu ya. Soalnya kalau cerita kagak ada rokoknya, kagak resep, Mang. Oke, sekalian beliin gua rokok celo rasa jeruk sebungkus ya. Duitnya mana, Mang? Lah, sama lu sekalian lah. Tadi kan lu udah gua ceritain perceraian gua sama bini gua. Ya ilah, kagak Mang Goden, kagak Mang Tolai, sama aja. Olok.